Óit fare bana eggúa loór fúçaiyé fura zindigi di faribóu. Kempor mazé zeçé néki elazor homi asé, héçe e juwangíne fésala goijjé dé, elazor homi yiánoré tará nize bazai hál boniyóre fura goríbou. E juwan híin óilde Power of Rohingya Youth Organizationor juwan ókkol. 2023or mazé loo dhunet gorí foran ókkol basabar goól yián tarár zindigir mazé boó goráiyoré Muhámmod Ismailor átor mazé bála ham yián cúru gorá giyé. Goól accíl dé bana loo dhunet goríbolla noó, goól accíl dé Rohingya juwan ókkolóre dola goríyoré ek hotát goríbolla, ar taráre somajor mazé hamot aiyé dé híndilla kabil banaibálla. Ar tará milizuli ham gorónor zoriya 700 zon loo dhunet goríya loiyóre tarár network bicí mozbut ói giyé goi. Ar network ibá zorurotor woktór mazé foran basabálla hamot aiyé fán bicí professionally ar karigorir sáte solai loi zar. Añárar mani kempor mazé bibinno mani maa hala ókkole, bái ókkole mani blood loiyóne hostor mazé accíl. Te añára ítarar bloodor hosto íbaré mani ektu homaibolla buliyóne añára ei missionor mazé laimmi. E foijjonto añára foti mace prai 50 lóti 60 foijjonto blood donate goríyóne aiyír. Ibá humanitarian work. Humanitarian workor mazé añára ze añára Rohingya buli, añára Bangladeshi bani, yián añárar loi ki nogoré, sain nogoré. Añára bosór ka bosór, mace mace, maze moddome añára uggúa ki gorí, kempo kempo zaiyóne bloodoré campaign gorí. Campaign gorí de ibár mazé añára blood test ókkol gorí. Blood test goríyóne añára ítarar nam, phone number, thíkana loi rakí. Zodi honó uggúa maincóttu zodi blood lage de óile immediate añára ki gorí, añára tarár, zarár contact number añára loi rakílam, tarár loiyóne zugazug goríyóne blood ibá manage goríbolla taraturittu taraturi kucíc gorí. Mani Allaré razi goríbolla, añárar communityre faida foóñsaibolla, en hoiyóne zodi honó uggúa organization asé hoddé za asé óile ki uggúa blood donation. Somajor uore e juwan ókkolor bálai bana hé durot tíyai no zagói. Tará zorurotmond family ókkoloré modot goré. Ar sehétor héçakottú maincóre nosiyot gorí seton goré. Somajoré hídmot goríbolla maincór bútore hídmotor kimot ar zimmedari foida goré. Añár nam óilde Nur Kamal. Toi añí óilde uggúa PRY blood manager hísabe ham gorí. Toi bout blood manage gorí. Añí nize 11 bar di, ar zin ocúhai zaráttu blood lage, taráre manage gorí di. Añár nam óilde Nur Islam, añí táki de camp 4 or mazé. Toi añí eggúa age blood donor hísabe accílam camp 4 or mazé. Añí e foijjonto 19 bar blood donate goijjí. Toi ehón añí PRY mazé blood coordinator hísabe añí ehón ham gorí. Zedún niki añárattú uggúa group asé, WhatsApp group, WhatsApp group or mazé zedún niki blood ókkol uçé, ínoré añí manage gorí dibolla kucíc gorí. Aijja raite 2ta baze ók, 3ta baze ók, añí zodi zettún mane 24 gónta online or mazé táki. Añár nam óilde Muhammod Faruk. Añí táki de camp 3 r mazé. Añí PRY r mazé campaign director hísabe así. Honó uggúa maincóttu dóri campaign lailé añí campaign ókkol di. Ar free báfe añára uggúa blood donation ottún ki gorí, donor ókkoloré test gorí. Zattú zar group saito mone hoó, group ki gorí fare fán, check gorí fare fán, har group ki de yián zani fare fán. Foroborti ítarattú blood lailé har group hattú monot táke fán añára free báfe ki test gorí di, blood test gorí di. Añár nam óilde Hairul Amin, añí táki camp 3 r mazé, añí PRY r mazé manager hísabe ham gorí. E foijjonto añáttu 18 bar blood donate óiye. Assalamu alaikum. Añár nam óilde Hairul Amin, añí táki de camp 4 or mazé. Toi añí age donor hísabe accílam, ehón manager hísabe ham gorí. Toi añáttu donor asé de 30 zonor uore. 30 zon zettún mane laitor kéttre ók, zettún mone hoó ettún mazé añár hoóbottu hoóde, añí toratori aiyóre añí ki gorí, blood ókkol manage gorí. Zettót niki juwan ókkol ek hotát óiyoré tarár taakot uggúa óibo, héeñtte duk toklifor mazóttu uddúa hoyat foida gorí faribó. Ar muckil hálotor mazé nizolla tíyaiyóre sáhara di faribó de híndilla ittifak ittehad wala uggúa somaj banai faribó de híyanor dolil edde gobá óilde Power of Rohingya Youth Organization. Blood do, zolmoso, PRY r fúañti táko. Zita Channel, acá raikkum.